Информатикӑпа, географипе тата литературӑпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулчӗҫ. Чӑваш Енри 9 ача ку предметсемпе 100 балл пухма пултарнӑ. Шупашкарти 3-мӗш лицей, 20-мӗш шкул, Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш шкул, 6-мӗш гимнази, 18-мӗш лицей тата Шӑмӑршӑри вӑтам шкул. Чи пысӑк кӑтартусене ҫак пӗлӳ ҫурчӗсене пӗтерекенсем тивӗҫнӗ. Информатикӑпа республикӑри 626 вӗренсе тухакан экзамен тытнӑ. Шел пулин те, 50-шӗ чи пӗчӗк кӑтарту картлашки урлӑ каҫайман. 135-ӗн 80 балран нумайрах пухнӑ. 8-ӑн ӗҫсене пӗр йӑнӑшсӑр пурнӑҫланӑ. Географипе хӑйсен пӗлӗвне 124 ҫын тӗрӗсленӗ. Ку предметпа пӗр ача кӑна 100 балл пухнӑ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназирен. 4 ача географипе шкул программине алла илеймен. 192 ҫын литературӑпа экзамен тытнӑ пулсан, 14-ӑн 80 балран чылайрах пухнӑ. Чи пысӑк кӑтарту 94 балпа танлашать.